Vamos a ser breves. Se llama De Nombre Libre. Soy como un noble naranjos, caballero sin espada, sin genealogía alguna, no hay un logor que me invada. Camino sin tener prisa, pues comprendí que el tiempo es lo suficiente invencible para cometer de una vez aquella gran estupidez de andar apurando el paso para llegar mucho antes a un gris mármol, a un cadalso. No busco la felicidad desde que aprendí a encontrarla en los detalles más simples, aparece sin forzarla, en las nubes que atardecen, en un aroma, en una flor. Aprendí mientras abrazo a sentir todo su calor, pues qué mejor que los brazos para que puedas comprender que eso que tan bien se siente es algo llamado querer. Y no vaya a suponerse que siempre lo tuve claro, al día de hoy aún lo noto, fue mi aprendizaje raro, y jamás entendí muy bien aquello de autoquererse, pues no fui bueno conmigo. A veces hay que joderse, varias veces a uno mismo, hasta aprender contundente que si no sabes quererte, menos sabrás a otra gente. No soy demasiado afecto a obedecer autoridad, mas sí presentar respeto, sin ningún límite de edad, a la sana inteligencia, cultivada y comprensiva, con ética y sin soberbia, sin basura represiva. Me alegra no haber seguido el impulso de acumular, pues vi que con mucho peso más se hace difícil volar. Cada día que termina sé que soy más ignorante, pues cada jornada aprendo de forma determinante que existen muchas más cosas que hoy estoy desconociendo, y ni viviendo 10 vidas podría irme acercando a dominar por completo el conjunto, el legado, los libros y sus secretos que en su saber me he fijado. Me cae muy mal esa gente, afecta las divisiones, resistente a concebir que las fronteras son ficciones. Gente que odia a su vecino, pues vive del otro lado del límite de su barrio, sin darle significado o entidad de ser humano al concepto de la hermandad, separando por colores al total de la humanidad, como si amaran la tierra, pero solo hasta ese río. Con esa gente no quiero compartir ni un refrío. Por ejercer mi libertad, mucha gente se ha ofendido. Si uno no se ata nada, lo consideran perdido. Pues quien elige en la vida hacer su propio sendero, no sé si despierta envidia o algún temor del cordero. Sé que si no hay accidentes y porfío en estar vivo, de mala gana aguantaré y sin que tenga motivos mi decrepitud tan triste. Antes que haya terminado, que quede mi huella como el hombre que sí se ha animado, pues quien elige en la vida hacer su propio sendero, no sé si despierta envidia o algún temor del cordero. Muchas gracias.